Մեր վերաբերմունքով ուրիշը հաւատքի բերենք։ Եթէ կ'ուզես եղբայրդ զօրանայ իր հաւատքին մէջ, հետը վարուիր, ինչպէս հաւատքի ախոյեանի մը հետ պիտի վարուէիր։ Այս ընելով, հաւատքի կեանք ապրելու կրակ դրած պիտի ըլլաս անոր մէջ։ Նմանդ դատելով ու քննադատելով, երբեք չես կրնար զինք շիտակ ճամբու բերել։